Tahan la history khan saishe koile toh, kunba toh past five times champion loa la bi ahi ase, kunba toh two times, kunba toh one time, ena bi ahi ase, four times bi ahi ase. Toh apni toh kon para jitibo this time toh 2022 te? Welcome back to my another video. Sobse poila Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aji bhal din te aro kiman jon video sai ase, Isor la nam para salam janai di ase. Moi akha ase sob manu khushi para thaki ase, aro moi akha ase sob manu enjoy kuri ase, kintu apni sob jaga te apni Christmas la gana huni ase, sob kinar te apni lights khan dikhi ase, decoration khan dikhi ase, kintu etia season toh ahi ase Christmas. Toh moi akha kuri ase sob manu khushi para prepare kurina Christmas toh manibo karne thaki ase koina moi akha kuri ase. Well, aji moikhan discuss kuribole mon thaka ekta ase, 2022 te etu World Cup toh hoile toh kon country para jitibo? Toh sathi khan, moikhan sob jani ase, etia World Cup toh jai ase. Etu World Cup toh hoile toh November 20 para shuru hoise na, moikhan sob jani ase. Yate World Cup te aha 32 team ahishe. Toh 32 team te takhan divide kurise atta group, A to H takhan divide kurise. Toh etia atta group te eight team te duita duita select kurina ase. Aro etu ki koi, round 16. 16 team toh hoile out kurise, etia 16 team toh hoile toh takhan round 16 te ahi ase, round 16 stage te ahi ase, aji para shuru hoikena. Toh ahi ekdum bhal hobole ase, aro ekdum bhal match hobole ase, kintu koa nishina round 16 toh hoile toh sob laga country nimite nohole sob la team nimite final ase. Kintu takhan etia haraishe koile takhan upas te hobole ase. Kintu knockout ase etia. Toh ahibi moikhan sabo like, koa nishina kon para jitibole ase. Ahina ase 16 teams ahi ase. Etu majo te duita like Asian country bi ase. Japan, Korea. Ekdum like khushi khobor ase kintu being Asian, moikhan bi Asian ase, toh takhan ke support kuri ase, toh duita ase, ekdum khushi ase. Takhan kiman dur jabo toh kobo napare. Ahibi aji moikhan sabo. 2022 this time World Cup toh kun para jitibo? Etu apni predict nokura ke de moi toh khan ke dekhai dibo kina kina takhan jiti kena ase. Brazil ahi ase, five times champion ase na Brazil khan. 1958 te paise, 1962 te paise, 1970 te paise, 1994 te paise, 2002 te paise. Brazil toh five times takhan champion pala ase World Cup te. Yate Argentina ase two times, 1978, 1986, two times paina ase. Yate ahi ase France two times, 1998 te aro 2018 te. England ahi ase one time, 1966 te. Spain ahi ase 2010 te. Toh yate asurit asurit thakile toh ase, Germany four times championship thaka. Hoilebi takhan toh out hoise. Italy saishe koile Italy bi four times, Italy khan bi four times takhan championship loa la ase, hoilebi takhan toh qualified match te bi takhan qualified hoa nai. Etia team 16 bachi kena thaka te kunba la team te etia championship kurina hala moikhan dikhi pa ase, like Brazil five times champion loise, Argentina two times, France two times, England one time, Spain one time. Toh apni Brazil, Argentina, France, England, Spain, etu pasta countries ase, etu pasta team ase, takhan hoile toh poila bi takhan loi kena aha ase. Toh apni la prediction toh kina ase? Like etu pasta majo te kon para jitibo? Etu te kon laga naam likhibole ase? Ki la country la naam yate likhibole ase? Apni prediction kuribo pare, apni kobo pare like takhan jitibo. According to like takhan poila kina kheli na ase, takhan sai kena. Hoilebi match to match ase, games to games ase, hobo pare. Ketia bi like takhan championship loi kena naha la bi ahibo pare. Moikhan expect nokura bi jitibo pare. Bishi dikhi pa ase etia Nagaland te like Germany, Argentina, Portugal. Toh Portugal toh moikhan saishe koile manu bishi support ase, hoilebi moikhan takhan la history khan saishe koile ekbar bi takhan like championship loa nai. Etu kiba te World Cup te, of course, European Cup te takhan loishe pare. Loishe hoilebi yate World Cup te toh ekbar bi loa nai, hoilebi manu supporter bishi ase, takhan la fans khan bishi ase. Argentina toh hoile toh two times hoi kena ase. Toh bishi manu koi ase like Argentina toh hoile toh Messi thaka karne like takhan la play toh bhal ase, hoilebi takhan la like team toh age jai ase koi ase. Hoilebi last match te moikhan dikhi pa ase Poland aro Argentina khela time te Messi para penalty kick te miss hoise. Bishi attempt kurise, ekta bi tai goal dia nai. Hoilebi alag manu para two goals dise. Toh Messi nathakile bi like takhan play toh bhal ase. Nohole toh Messi para kiman miss hoa ase. Na nohoi. Moi jana ase bishi manu Messi ke bishi support kura ase, bishi fans ase, maaf kuri dibi, hoile bi enika ase idea toh, etu koa ase. Toh moi idea moi kole mon thake etu ase, Messi nathakile bi like Argentina team toh hoile toh age jabo. Pasta countries ase, takhan la history khan saishe koile toh, kunba toh five times champion loa la bi ahi ase, kunba two times, kunba toh one time, ena bi ahi ase, four times bi ahi ase. Toh apni toh kon para jitibo this time toh, 2022 te? Hobo pare, Asian bi hobo pare, nohole European, nohole bi Oceanian continent bi hobo pare, nohole Africa la continent bi hobo pare. Moikhan kobo na pare, hoile bi apni kon la continent, country, kon la team para this time toh etu opor te naam likhibole ase? Please let me know in my comment box. So aji karne eman ase, aru koa nishina this time round 16 hoile ekdum bhal match hobole ase, aru Argentina aru etia Australia duijon khilibole ase, etu majo te kun para jitibole ase, morom para comment box te janai dibi. So aji karne eman ase, so apni khan sob etu round 16 te enjoy kuribi na sob ke janai di ase. So I will see you in another video.